oburio Okomenya Okuya Kebochenu. So that is why we are teaching mwanchu medida tokonye. Igori doke idokora rwandika kitomenye buya Kebochenu. Una botambe ngoba tabinga eyanje bwanju. Kira ritukuria Jumatano enseye munenusu ya Maragoba aiga Ndizi TV. Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Omurobiri okubwatya nigobekirwe igoro y'imyaka 13 naigo abalinse y'emyaka eyo nigo balinse y'amorokereryo y'abaibuli. Linio mwanchumu ligeria somo roberi bwo Okomenya Okuya Kebochenu igonde no munyagitari bwa mauga okuru kwa Silas ndege omoikorwa Hema Hospital to chikwandalera mauga ye liru ni igaiga no to chikwandalera daktari karibu somo roberi karibu Ndizi TV na inde tuchikwanira mauga bono ye liru mbira mono sa eyo mwanchumu ligena inde buno korokwa na bura nyore naro ligete utakoroche riri tware gukwanira igoro yoye bachu tugakwanira omugongo na bono igango kwanira toreriru okay mbira mono sana sogocha nande twagokire ga buna mwikire ga igahema inje nkoro ku Dr. Ndege Silas Omoi Silas ni ya basongo inje no munyakitari wa mauga asa basongo bakoroka orthopedic surgeon ono no to korra barwaira babange ba mauga asa matuka amange okonyora abantu mbali bakwaineri babwate omuchando bwa mauga na ndo okonyora neseriru omuchando yo nakiora uranyobeka no burwaire bochandita abantu abange ona eneri omuntu akogotebe una mono montako gote una nata kerongo ta anko igubururu amarusana ose no nyatini konyara gukora kende no nyandi nare gutara muno amachando bwa mauga to ndocho songereira abantu b'emyaka yachire igomba bwa tobokongo na intu na tokonya gukina igo tomanyenga nabo turanyora bokongo na tugukina na ne bantu bwene tutubalende mono watebire bone kigekoreto muchando imono ni myaka uroreri ndoro nkoreta uroreri haya uroreta ruri nandi gento kenda bora nyore kuna omonto umire mono akutebale ko sechipigipigi so sechigari osagu atengeriagu abokonyora umire amauga yachake ko usaleka bwangu nande gento kende abokonyora abantu baba amazoezi konyora montale gukora gose togoteba amazoezi amange unali kwa kumupira mono abokonyora abange okonyora batumira amarua ayo mono ono konyora nabarabu okonyora bagutwara burwaire obo mono mono barabu nande gento kende nabo konyora abantu mbaro okonyora ego chaka turatebe bararware infection asamaru ono konyora with time chinga kichikosuka nabo konyora nabarabu chi space yeyu na tote bali bageli ligokea bwa umuntu naro gutara amauga ya igamaru akonya kuvuga ineba umuchando nande nabera abena muchando kiagera era agoteba agateba kunga ne chumbi nyikakuri bona karati ge chumbi arore gusana atige kuvuga lakini nkuvugare akonya kuvuga ne bite biko bunuga bona okonyora muno no burairo bwama butagete gocha ngaki umuntu na kiakuigwa omanya komanya bono nubure kiagera na bora igubororotu ande bono mono umuntu nabakogote buna teberi na ikaransa iga akogote buna no kero no nya ikaransite abonko iguna nkoigunde boraseriru abange mono bali igo nae umuntu bagwatire akogote goseka agote makuimuka urwasekero akoiguboro lakini abange nabakogote buna
Kirongo tara ase encheraiga kerere flat asale arengana iniga taliko igororo mono lakini kirago tirimboka gochinseiga nari akuigororo mono abange bagoteba kiro bagotirimboka egetirimboka na akuigororo bono ke sababu okonyora riria gotirimboka iga nari akuigororo okonyora kiro agotirimboka turoche omobiro yoito bono gaiga borito bogwito bwensi bokogenda asa amaru igakebo atirimboka ocha asa amarunsi bono kero gotirimboka na bokonyora bono oborito bwensi boko bogotirimboka bono koigororo asa amaru nabo omonto agobori kona atira ngingo tirimboka na nginta ogotira kori nari are kwa omaete ogotira na kwa gokong nao nginta igwera bororo lakini ngotirimboka nari nkoigororo bono kero gotirimboka nari akoigororo bono omonto oigure bobe amagoro ayo amaru ngwate ndiritware gukwana igoro ya omogongo ngwatete ng'omogongo nabo orarete obobe gocha ase amagoro kero omonto achire nyagitari kwamotegereire kwarigereire ng'ai okomanyera bono na eriru gose na omogongo bono unari twatete gento getang'ani okomotegerera oyo nila bakogotebi omonto agocha bakogotebi na nkoigubo beka iga amaru ingotirimboka iga na igubo beka mono oyo nde akoteni bata omogongo nkong'ati ore lakini torochi nagote twatebete buna kero omonto akoigwa omogongo bobe okonyora tari atirire okori akoigwa akoiguna omonto agote amagandi gose oigwa bororo iga egento gekomong'usa nario oramanye omogongo nonde ngoteba ari nonkoigwa omogongo egento giatara igo bona bokomanya okomotegerera ekiamana egento kende nokomorigereria kwarigereria amaru ayo nabo okonyora oyo ndega abimbete riru oyo nde ogotema gokuna iga riru oigwa bororo kabisa oyo nde takonyara nonya kuringa riru nabo okonyora ine saba okomorigereria omochunguse abo okomanya igo kero omonto arwarete riru nkonyora ore obobe borono ntabauti amabayo akori riru nararie amaroire kia bono una ritwatebete ritwarokwana yore bacho yagaiga hip bono okonyora marange ekige gosabia bisha bacho ye hip nabo okonyora kwere arthritis ye hip nero nabo gocha kwanyora ye riru bono igaiga utogoteba una ritwatebete osteoarthritis nero yani ya ye riru eyende nabo okonyora bari una twatebete rheumatoid arthritis nero abandi nabo okonyora infection nero nanda bono chanzo nechi nyingi lakini mono bari tokorora gaiga nyagitari na bari togotwara osteoarthritis ya bangina mono eriru una twatete gotwara yaga ono ni eriru neke kwende bagakambara okonya usabangina babwate gout yero nero nabenge gout nero koriere riru nero gout gout nabe koriru bono gout enchera nero omonto ako present nero ngochunguza tole omandira kitoza omonto agocha twachunguza nario tarwari arthritis onyorene ni gout ogocha twamopima amang'ana gout amaru chinjaranjero togopima tiga twende tutipuka keigo tukwirane rinde turigereria nakio omonto oigure bobe korunka gari ekiagwene takore mwancho murigereria nkwirana turi tosuka nainde nabo gotonyora YouTube manye gwatubwatira gati manye gutageto yo minarigereria kitware gukwanira nigoro yo buroire bwo okoiguriru bororo kurwara riru kurukwanga arthritis ye riru igo bono nabo ko tonyora YouTube na Ndizi TV news kwirana turi tosuka
Obwansu bw'omuguzi. Ekampani ya Davis and Shatleaf nigo yakorentire kimashini ao shekerero icyo gutumika simirimo yawo asobo korali bwabo nigo bakonia chipampu chiriya cyo gutumike engine na boigo ikigutumike stima nkoni yabalikiriya cyo gutumika asugusyalira ebimelia mache mugondo cha sprinkler na boigo drip irrigation boigo mbubwate chipampu chugwaka mache kurwegesima mbubwate chimashini choko na chobunyansi chigenerator chibirengo ao chi solar panels chogo charge chi battery na koga chumuliro na boigo chiriya choko bwati amache mbubwata mariogo yugo sibia mache yukonywa ebiabuzo n'ebintu bindi binge bigutumika asugo sibia e swimming pool nigo vakubeka chipamp chuwaka mache icho chigutumika stima gose sola kuruwase chibohol gose bisima uikase tanki yao boigo nechitaya gose birobo byo gutumie sola ekero kwagurire kuruwase bare nigo bagukubuguria umusigo guikase nka yao nigo bagutoka imeyumu chukisi ase bara ya Hospital Road angenebenki ya credit ase roundabout irangi na KTRH bakirisimi ase namba inoti isano nesato isano nemo ibere isato isano nemo inye isano gose inoti ibere inoti isano nemo kianda isano nemo isano nesato eyemo isano neibere marakabire gose inoti ibere inoti isano nemo kianda isano nemo isano nesato eyemo isano neibere ibere gose inoti ibere inoti isano nemo kianda isano nemo isano nesato isato ibere inye Davis and Shatleaf ango yobo kori emirimo bwao asogotumika kimashini chekerero Ndizi TV obwansu bw'omuguzi. Mwanju murigeria mbuya mona sokobera gagu kunganyangirane nonye kimbegete maga igahema erinde turigereri iguru ya maru oborwere bwa maru gose kuiguborora maru ninki gukoria maru na inde nga kyogwenta gukora kero kuigureri irubororo nindo munyagitari bwa mauga ore gutwerera guchime mono iguru yobo konto gukwanira rero weri rukuru ku Silas ndege umoi no agotokaga igahema daktari twakwanire bono mpaka twikaga list twenda gutimuka bono ngakimo ko timwa no mwa diagnose gose mwarwari muntu karachire bono amaru kwa murigereiri kwa mategereiri bono kwa murikire buna wenta ko murwari bono ndikimo kurwari bono uko murwari umuntu bono hotegemea ngaki arwarete togoteba sawa songo extend unabono ngaki arwarete mono abantu mbaro konyora unarwarete amario naro turamwe na tomotebi ngaki abwenete komenya asam amario ga tokomo na ria gokonya ubururu bombo menta bono togoteba at least bono ubururu boboke alafu asaba abantu abana bogoteba na bono unatwaligereri unabono twamurigereri kwara una litwa kwa moto x-ray wachunguza kwaligereri ngakora ngakiumiete muno bono kwaligereri ige x-ray abokora una level ya arthritis yaye terigoro muno bona abana boko amariogo nande kwa matebu na bono akora chi exercise otema kuligereria ndagereria kuri nande bona atebe komo mugusu abunabu ine kategoria yemo mbaro okoligereriga kwaligeguna ebichega une kuoroki kwaligereriga liru kwaligereriru eri bono liasarekire muno asaba nabo okoraligereriga kwanyora bono konyora babwenete babanu twabekere chuma okay igone liru ngobekerurire chuma ngona riri kwatebete bachwe kubekere chuma twabeke chuma nando babuya echuma ngo chire yarusi gugu eko ba imemirere
nande omonto akomenya buya nande agotara buya nande tokomanya ase eng'encho echuma eye tokobeka riuga ime nonya gogotara iga omonto takomanya gose nobwate echuma nande okomenya buya Nenyama nabe kogendera koba bunere iga nonya okominyoka buya kabisa tutaraikira ase okomanwa inki torakore omonto taikeraga bono egento egetang'ani kabisa na omonto gocha nyagitari arigereriwa kitwarorire yani omonto taigu bobe aombie anya koigwa anya gwaka anya kweng'ura kaigure bobe riru eri ocha nyagitari origereriwa ase eng'encho tokonyora mapema nabo omonto turakore tagenda kuba aikenga bakamanu nabo turatebe buna bono punguza ekiro kaba omogusu amariogo naya eganiga bono chikiro abwente gopunguza ekende egento kunakonyu esigara amaru nabo tokoratebe omonto anyare gotiga ebinto ebi nabiro bionkoreta biro obobe enkoreta biro obobe nechi exercise nabo tokorate abantu batema gukora amazoezi lakini tari nandi mazoezi mono because amazoezi iga apunguze chikiro igo okomanu koiga tari ng'omonto agochi kobutorwa okogoro omonto naro okoigwa ng'aki nkomanu agochi ng'a nkomobutora bagochi okogoro tari kogoro okoiga kweriru igo okomanu echuma yabekwa twabeka echuma imbe no tokomanya nande ogochaka gotara buya nande obororo bokoera pi oyo nomonyagitari ogokwana omwancho omorigeri tari monto onde bwensiga nomonyagitari bwa mauga ogoteba ng'a kero kwanyorire obokong'u buna obwo oiche ase omonyagitari bwa mauga korwa kwe orthopedic namanyete buna agokorwaria tocha kobutorwa okogoro rende kiagera onde nabo oranyore gwatebiwa nkomanu ogochi kwaoboire bono obwate obokong'u nkaga abwo ninchwa omorore omonyagitari iga ase nyagitari ya hema notore okorwaria oku gwonsi pigo paka omonto abe buya ogokora more nobwate ebifaa ibi bionsi biogokora nonya igoro ntwakoreta oyo ng'aki ntare gocha igoranga nari namonyorete mwake noa na ebicha igoro marogo ntwakoreta oyo naende bono ari buya gotara igo bono atigarete ari maybe ase mwamosonete abwene na kwanza buna twakwanete chingaki chiri chinde oyo no omonto ochete na NHIF yoka tamente tikende konyengwaka nare NHIF tukamubekera echuma atamente tikende echuma nini nomobwate chichuma mukobesa chichuma kawaida egento togokora omaete chinyagitari togotumia chichuma chikoru ng'umbu togwakera abanto mbaro bakoreta chichuma koru ng'umbu twacha twababeke tari chuma ende onsi omwancho omorora osa gocha na echuma koru ngabu ng'enachire mombekere echuma nerororo omonto akobekeru yaba nyagitari ogochaga iga ngwateba ng'a kero mokorwaria omonto kero achire abwate obokong'u bwokoigwa borora amaru gochi more mwate omonto akei chikiro onye orenge obwate chikiro chinene gusa omonto ati gotumia ebinto buna amaru na echisigara kwanyorire omonto oyo iga tari gotumia marioga iyo gotinda tari gotumia sigara tari gotumia amaru kwanza akonywa echae tari gotumia kinde gionsi kia marioga yo gotinda nande tari monoru ng'aki bono mogokora ase abaiga tokoba amariogo naro tokoba na gese buna ritwateba chichanzo ne chinyinge nabo oranyore eyegekuru ase family yabo abantu nabo bakonyo ororeri bono nabo konyora bogocha bona abatoko ba mario ariogo keya koigubororo nandi gwateba omonto nabakubwena kereru etasororeri omonto nabwena bono amarange bono arthritis egento ekenga abantu ba egento tubwenete komanya arthritis eye tari etieko na yabwena kabisa no go control na mario bono tutaitieke state eri mono omonto akurwara mono mbaka atake komana lakini abange na tari ati komana nokobe umeteke na kige ntabange babwenete komanya ukomana tari ati nokobe nokogokonya to basa kuigwa obororo obumono nanda abantu abange nabo tokwa mariogo
tali kero to kwa mario go nango chiore ko nabora simi ko kwena lakini to gotema go control uko igugoro kwao wona abu nabo bakogenda twabamana nande bakobabia kumanu tali bobe nanda arthritis etali tunabona gwikirase unabona to okonyeka yaya arthritis ne gento kere kawaida nande ne gento monto gocha tokobekera onye gwikira chinga kyo wenta kobekera ichuma tokobekera kwababia nande kwagendera ku utarabuya gwakwanira bungo omonto naba omogocha mwamotaino ekaro tabwatikiro unana kia wento gakora chindagira chiro chorendo abandu batabukukari echi abandu bari bakorie birenge ngabona na mauga bagochikokongi abandu bari batabukukari ndagira gite chindere mechi chindagira echo maene ngo chise cha kongia mauga gose cha rusio bobori ono ekitokora tali ekitogotaka umete ogokongia mauga ndito moto aligero monto gotaba una oranyora bwate guna gumocha bantu mbaro togopima twaligere runa na bwate calcium mono moto kuligereri ndagera ki ogotwara calcium nyinge einero ya calcium kimo kaliya calcium na kikebolete kebolete na bora montarate ura kya maganye birenge timaiti mono ina kwa na tukagera bantu kwa baliska ya mana gerna calcium endagere bwate calcium ekintu maito na mabere na bwate calcium ingi ne bintu bindi bono mono ina bantu bali babwata mugare weak arthritis abora babwata arthritis lakini amugao aramakon tali ati abantu babwata arthritis amugao na lirio tebugo lichindagera chikongi igona amugare weak tali ayu uno bureiro bongao bokoroku osteoporosis uno mangana mangao amugare weak ntoche tokotonya kwanera yo skagero ndinaro wati wa mauga tegachoti kama be na bwate kimokeri bona nabo tokocha kwanera maroira yande ya mauga inde tororera onsi gocha aiga hema services cha mauga njiri chichiro otatige chiga cha ya maru kulinde nabo kwanera ne cha maru. Okay, wono gaiga hema abagote omwancho muligereri wono omwancho muligereri igaiga hema chi services to gotwara una onde bwensi tebo umire ochirase obule umire okogoro osote una liuga lia sokire isiko abwene to kobekero chichuma chonsingo koratore wa onde bwensi nonya una baiga bono una twatebira baba arthritis ngocha tole twarosi omonto babuya nando nyara kotara bono chi services ange chionsi chiri chia mauga echi ngokora tole boninga bono nabo onde bwensi gagocha namo tokomorigereri ane twamukona services chinde chionsi chiri none kero montaño ro mubasukano tali ngana ya arthritis yoka nabo mogokora ni chuma watabire nabo tali mondo nani mogotoma chikori kichichume sakori kigocha agocha gaiga twamorigereri twaligereri chuma kiabwene takobekero twakachisimi twa onye chume ite yo gaiga chinsechi echo lakini nabo twakayeka okay na inde nabo ngaki dotebe omonto chiro tabwati besa boso omonto chine chibese ke wango getinga kimo kumorigereriera bono mono na kitogo teba abantu bateme batware NHIF nguchiere yakonya kero omonto arwarite oburuire bwa mau NHIF NHIF abantu bange bagosaba mbali okonya bako admitted iwa asamauga pero chibali onye go omonto gagocha bwate shida ya mauga alafu teba bwene ko kwirunya gitari akore rutebe ani airu theater for instance onye NHIF ya okere active to konya wono a problem ne libu na omonto tabwati besa ona wera bara motebi akane deposit ya nyagitari kulingana na ngakia umiete tebonye no monto nyara ajali ngakia umiete lakini onye nakitogora tebeli abantu onye monto kabwate NHIF nandege gukora kere active toko mu admit nyagitari twachaka kumukonya no nyanya kere emergency no nyatebe abunege toko goro gwasokire isiko as long as abwate NHIF nabo toko mu admit
twachaka nonya komokonya immediately. Igo omwancho muri kwa igure NHIF nego konya kurwari gwa mauga. Neba na mauga onyorete mu basukano. Neba na mauga ari twatebete riri ye bachu. Neba ne yiga tukukwanira rero obokongu bwa amaru. NHIF ngokorera emireme yonsi. Daktari bai namba yesimu tokore. Aya, namba ya nere 0724903938. Tegangirolere 0724903938. Mbiya mono daktari ase uwanja tokoro muroberiga ase Ndizi TV. Asante. Mwancho murigere igo twarengega iga hema tukurigeria obokongu bwa maru. Munyagitari gare munyagitari bwa mauga, yani ase umuntu gwekenya muriro togoteba specialist ya mauga okoroku orthopedic surgeon. Surgeon igo nande ori okumana. Igo nande nero gocha gukumana kero bwata bokongu bwega bono ago kurigeria koruguna gwachi tomochaka no koruguna gwakesi gocha pakoche kubwena pi igare omuntu kurigeria mauga taito kurira omurobere toga koba yechingaki onya kubwata libori rinde lyonsi enamba nere gabwa se screen yao nande daktari orure enamba inaende ngotoka tora se YouTube na Facebook buna Ndizi TV News okulika Ndizi TV na ndorike news tuwe bakobeka news Ndizi TV News noko nyore merobere ga yonsi pine yende yekoletwa na Ndizi TV nonyene yoboremi amangana amaya meroberiya okumanyeke gusi na kitwa kwanire gaiga ogukemanya guchime mono noko nyore meroberi yonsi pi igongoro kwa jane tinyamwamu igongo kuranga gotebi anje bwancho. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi nigo bono yakonikiru ndekerene nego kurentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonkor bwogusi neji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora aside kode ya Star Times channel 195 Go TV